Lisu ralkap 40 lenglo in TNLA an suahsan. Ralhrang do peh vivo dingin PDF pawl an kom. Ralkap Commission thawn kahcolhnak an tuah thu thuthang a suah hnu ihsin TNLA hnuai ih Lisu ralkap 40 lenglo pawl cun an ralthuam pawl an ap sal ih TNLA an suahsan. October ni 30 ah meithal zun 40, ralkap form le icon pawl an pe sal ih an suak. Mukuk ih Lisu hotu Kusi le Mantungen hotu David Tei pahnih khal ṭongkam an el aw ih an buai ciamco tiin Mukuk khuami pakhat cun a sim. November ni 1 khalah ralthuam pawl va aptu an um lai. Ṭhenkhat an suak ih ṭhenkhat an tlan. Ṭhenkhat pawl cu PDF pawl hnenah an kom ih dothlengnak sual peh vivo an tum. Ralthuam aptu pawl cu Mukuk khuapi ih Lisu Palawng zungah an ap. TNLA hnuai ah um kan paih nawn lo a titu an tam tiin thuthang hram cun a sim. Hi thu thawn pehpar in TNLA lam cun zianghman thusuah an tuah hrih lo. Ralkap Commission in TNLA pawl control mi Tibaw, Ceume le Nawngchu khuapi pawl an lak ngah hnu ihsin Mukuk le Mumik khuapi pawl lak bet sal an tum ih TNLA pawl cu 2008 dan hrampi hnuai ih um Palawng ram kiltu ralkap menfang lawng si dingin thleng danglam ṭheh an tum tiin zingzoitu mi pakhat cun a sim.